dopi mon nésans, mi abit Sint-Ann. Alor, èske ou pé ésplik anou in ti pé, a Sint-Ann, a out épok, koman lété, kan ou lété jenn ? Bin, Sint-Ann, navé lo shemin té an galé. Ouais. Té an galé, la, té... La rout nasional la, lété an galé, sa ? Par isi, koté, sa ni, an rantran, an sortan shemin Gazèt, la, pou pran shemin Gazèt. Ouais. Alor, kan té sava si Sint-Ann, ouais, lété an galé. Ah, dakor. An galé, ouais, ouais. An galé. Kan ou lété pti, ou lavé laz de konprann, ou lavé kèl az ? Mi diré 4 an, a sèt épok, i di, ouais, 4 an, i komans a konprann lé shoz, 4, 5 an. 4, 5 an, bin oui, sé 4, 5 an, moin té sava la, moin té vien la shèrsh dolo, la rivièr. Ouais, ouais. La rivièr té apépré 1 kilomèt konmsa, té vien shèrsh dolo. Ouais, ouais. Té trap in ti pé linz, té amenn in ti pé linz, la rivièr té lav. Voilà. Bin. É koman lété a sèt épok-la, laba, ankor, a out épok-la, koman lété lé zalantour, lé kaz, tousala, koman lété ? Lé kaz, tousa, té vié, té an pay. Ah ouais ? Té an pay, parske nou lavé in mézon an pay. Ah ouais ? Bin, lavé ti gravié dedan, ti galé, ti galé dedan. Ah ouais ? Bin. Mé lété gayar la, kaz an pay, koman té fé ladan ? Mé kaz an pay, bin, nou té viv, nou té viv konmsa. Ouais. Bin. É a Sint-Ann mèm sa ? A Sint-Ann mèm, bin oui. A Sint-Ann. Bin. Èske ou la parti, avan de partir a lékol, èske ou té èd out momon in ti pé ? Bin, té èd, té èd, té shèrsh dolo. Lo matin, shak gran matin, i lèv, i shèrsh dolo la rivièr. Ouais. Apré, la, na lèr osi, bin, kan i ariv, i pas balié dan la kour. Ouais. Fé kui, fé manzé osi, té gingn fé kui in ti pé osi. Ouais, ouais. Tu vois ? A sèt az-la, té fé kui manzé ? Bin oui, té fé kui in ti pé manzé. Ah ouais, ouais. Bin, ah, dakor. É ou la parti, oui, apré ? Nout momon la, nout momon té fé in ti lékol maron. Ah, dakor. Bin, alor, moin la parti lékol ziska pétèt 12 an. Ouais. 12 an, apré, moin la parti travay shé demoun. Ah, dakor. Moin la travay shé demoun, bin, pandan pétèt de 7, 8 moi. Ouais, ouais. É lékol, koman lété laba, kan ou lété a lékol, koman lété ? Mé lékol lété fé manz anou, nou té a sèt, a sèt. Ouais. Mé la, la métrès la té pran in pèrsone, in pou manzé. Ah bon ? Fé manzé le 11 èr. Ah ouais. Épi apré, si sa la pa ni, fé ranplasé. Ah, dakor. Moin, lavé in sèr té manz. Ouais. Alor, kan la pa ni, té fé ranplas amoin. Ah, dakor. Lavé in bon distans pou marshé, parske té Sint-Ann, isi koté légliz. Ouais. É nout kaz sé la, pré de shemin Gazèt laba. Ouais, ouais, sé konbien de kilomèt apépré sa ? Ah bin, omoin, pétèt omoin 2 kilomèt, 2 kilomèt. 2 kilomèt. Bin oui. É a sèt épok-la, lété pa danzéré de marshé tousèl dan le shemin ? Bin, té lévé poin pèrsone, té pa danzéré. Ah. Konm la, lé danzéré, konm la, mé avan, té pa danzéré. Ah ouais. É out paran, i fézé koi, la ?